How's it going, everyone? It's Frank, aka Mysterious Jojo, aka Mystery Homo, aka Dolly Jolly Don Don, aka Twin Tail Sit on My Face. Welcome back to another exciting installment of the Uncle Nintendo's Creepy Basement. Today, as of right now, there are 2 minutes until the latest Smash Brothers character is revealed, the character from ARMS. And you know, I figured I might as well do a reaction video to it. 35 minutes, it's going to be pretty beefy, apparently. I've never played ARMS. No, I played like an hour of ARMS with a friend. But, you know, I'm not a fan. I don't own it. But, you know, why not? Why not? Apparently there's no reveal for the next character. But, you know, why not, right? Let's have some fun. Some good times for everyone. Like I said, not exactly the biggest fan of ARMS. But you know, if there was one character, I would hope for Twin Tail or Max Brass. I think they're both pretty alright. No, even though I have no interest, I just look at them and I think, yeah, I like those characters. For various reasons. I also like the Goo Guy. It's going to be weird because I have no real attachment to this franchise at all. It probably won't be any of those three characters. Let's be real here. Anyway, it's about to start, so I'll do an edit for when it does begin. Catch. はい、おはようございます。空の桜井正弘です。Oh, that's a nice house. 今日は随分雰囲気が違うところでやっていますけれどね。Why is couch so goddamn small? 収録日は2020年5月の2日です。これは新型コロナウイルスの影響でですね、世界的に、外出禁止が叫ばれています。日本でも、全国的に緊急事態宣言などが出ていましてね、なかなか外に出られない状態ではあります。スマブラチームも、feels really weird to listen to Sakurai talking about coronavirus. 監修とかをしているわけですね。There's something about it. 今回、例えばスマブラの新キャラクター、新ファイターを出すときに、必ず番組を作っていたわけですが、Wait a minute, guys. The stripes on those cushions are purple. Waluigi confirmed. Someone's going to say that. 今回は中止かな、それともムービーだけ出して何とかするかなと思っていたところ。任天堂からですね、立派な撮影キットが自宅に送られてきまして、ああもう分かった、すべて理解したと、つまりここは私の自宅なんですね、自宅からお送りしています。Once again, I will not have the chat open on the side for obvious reasons, especially もしかしたら初めてかもしれないですね。ゲームディレクターのお住まいという意味でもちょっと興味深いかもしれません。 This is why it's 35 minutes. The first 20 minutes is going to be house talk. モニターが2つあるのはいつもゲームとテレビを見ていたりとか、お客さんが来た時に同じゲームを2つのモニターで出して同時に走らせて競ったりとか、そういうふうにして遊んでいます。まあ、今回こういう事態になりましたので、ちょっと特別な放送ですが、頑張っていきます。よろしくお願いします。では最初に、アームズとは任天堂スイッチの初期の頃に出た対戦型アクションゲームで、両腕がバネのようになっている人たちが戦い合うというものでした。I'm not sure why they're pushing arms. I don't remember it. 両方のコントローラーを手に握って、Unless they're doing a sequel? というような操作形態でした。This is like promotion? でですね、簡単に手がスプリングというけれども、あの人たち一体何なんでしょうね。腕がこう伸びると、ミュータントなのかサイボーグなのか、どうも今一応分からなかったので聞いてみたんですけど、どうやらアームズ能力者っていうのがいるらしいですね。アームズ能力者はその能力を発揮するときに手がバネのようになると。まあ手じゃない人もいるみたいですけどね。でもとにかくそういう一定の確率で一定の人数いるというようなタイプの人たちらしいです。でもそのアームズファイター、何が参戦するのかっていうことをまだ言ってなかったですよね。参戦ムービー作りました。ここで私はご覧ください。Don't expect a war! I don't care about arms.
Oh, I like this. This is a nice animation. Yeah, punch that cock in the fucking face. Yeah, it's not gonna be spring, man. Right? Oh, we're doing this again! Oh, it's Min Min, isn't it? She's the Chinese noodle girl, isn't she? This is a really good trailer. Twin Tail! Yeah, it's Min Min. Darth, the animation on this is really, really good, even though I don't care about the game at all. Like we're not getting the multiple character thing that everyone's. Oh, that's pretty good. It's a really good final smash. というわけで、アームズから新ファイター、メンメンの参戦です。I just realized they don't have the narrator. ラーメン大好き少女、麺店半食堂の看板娘、18歳です。なぜアームズのファイターの中からメンメンかというと、It's weird hearing Sakurai talk and not having an English voice actor in front of it. メンメンがいいと言ったからなんですけど、私もメンメンか忍者らかなと思っていました。スプリングマンが主役じゃないのか。というような見え方もあると思うんですけれども、You're not getting Waluigi, you fuck. 主役ということをおっしゃっていました。まあ、スプリングマンで画像検索をしても、何らかの悪魔超人の絵ばっかり出てくるんですよね。これから、ゲームの説明を行いますが、すべて開発中であることをご了承ください。I don't know what that is. スマブラに落とし込むってとっても難しいことです。そして、かなり変わった戦法を使ったものになりました。得意不得意がはっきりとしていてですね、主に重量級なのかは得意なんですけれども、軽量級、空中戦が得意な人みたいなものは比較的苦手な部類になりますね。では、説明してまいります。I still haven't gotten the second fighter pass. I still haven't gotten the Cuphead outfit. これがメンメンです。両腕がスプリング状になっているのが分かりますね。そして、それぞれ別のアームを装備しています。 I understand arms is a very technical game. アームの特徴についてまず腕を伸ばすことができます。これ強攻撃という概念のものですかね。そして、スマッシュ攻撃、これはもうちょっと威力があるものを伸ばすことができます。そして強攻撃というのは打ちながら歩くことができたりします。そして、ジャンプなんかもできるんですね。打ってる途中に普通に操作をすることができます。で、空中でスマッシュ入力というのも実はあったりします。That's pretty cool. これスマッシュ入力。これ普通の入力。ちょっと長さと威力が違うんですね。Is that the first character you can do that? そして、曲げることができます。上シフト、下シフトみたいな。
下シフトの時地面にぶつかってるからコキンと曲がってたりしますけれども、こうやって狙いを定めることが可能です。そして他のファイターに比べて大きな相違点が一つあります。それは B ボタンが普通に必殺技ではないということですね。まず A ボタンを押します。これアームを打ちます。左アームですね、うん、そして B ボタンを押すと、おこれ右アームになっています。つまり A ボタンと B ボタンが対照的な右腕と左腕を操作するというようなものになっているんですね。必殺技がないわけではないですけれども、後で説明をします。なのでこれを利用すると They just put an arms character in the game. Like, she just plays like arms. 開けることができたりとか、強攻撃とスマッシュ攻撃のコンビネーションをしたりとか、上狙った後下狙うみたいなこともできると思います。そして AB 同時押しにスマッシュ入力を設定している人というのは多いかと思うんですけれども、 No. それを立て続けに押すと AB、AB、No. Just hold the button. 両方のスマッシュ入力を立て続けに出すということになります。これは必ず A ボタンの入力、つまり左腕から先に出ることになります。思えば2人操作がソファーの上だとできないので、サイドテーブルを用意してきました。直接攻撃とはいえども有利なところはもちろんありまして、例えばカウンターなんかは全然食らわなかったですね。 Fucking hell yes. Fuck counters. ただ弱点めいたものもありまして、接近戦にはやっぱり弱いです。例えば結構簡単に避けられるんですね。空中にちょっと飛んでるだけで当たらなくなってしまう。もちろんこの後の突きはすごく大きいですから、簡単に反撃を受けてしまうというようなことになると。だからこそ上シフトとかを使って対空をしていかなきゃいけないんですけれども、そうそう自由に曲がるものでもないです。つまり面々を使うような場合には敵が上から飛んでくるみたいなシチュエーションは比較的苦手ということになります。空中で攻撃をすることももちろん可能なんですが、そうそう当たるものでもないというか、当たりにくいものなので気をつけていきたいですね。基本的には間合いを空けるということで、逆に面々を相手にする場合はどんどん接近していくことを第一に考えるべきですね。なおシールドされても比較的大きな隙ができます。通常必殺技や横必殺技はアームの操作に使うわけですが、上必殺技と下必殺技はあります。 Yeah, I'm curious what a down special is. ちょっと特殊なんですが、下必殺技はアームチェンジになります。 Of course you had to do it. この右腕のアームだけを切り替えることができるんですね。これどんな時にでも操作が可能な状態だったらパッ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 と切り替えることが可能です。 Like you can't have an arms character and not be able to change the arms. まずこのリング状になっているのがホットリング、牽制に向いてるアームだと思ってください。比較的素早く動くのと、攻撃をするとここでリングをパチンと切り離すんですね。この切り離したものも最初の方には当たり判定があります。なので、比較的広い範囲を迎撃するためのもの、ただし威力は低いです。上に下に動かす範囲も結構広めですね。復帰阻止にも割と有効です。次にメガボルト、これは威力が抜群のアームだと思えば良いと思います。はっきり言って、スピードは遅いです。全体的にリーチも短いですね。なので見切られやすいです。曲がることも本当に不自由だけども、これが一発当たれば結構痛いです。 I have to see her like in gameplay. Like, I'm assuming Sakurai is going to show us. しっかり止めたメガボルトのがこのくらいからでも撃墜できるかもしれないですね。I'm not sure if I like this character. 向いてると思います。他人数戦でとにかくどさくさに紛れて撃墜数をかけるとか、そういうものにはなってますね。逆にワンオンワンとかではちょっと当てにくいかもしれないです。次にドラゴン、もうすでに左腕にくっついているものですが、両腕をドラゴンにすることができます。牽制向きのホットリングや撃墜向きのメガボルトに対して割と素直というかスタンダードな性能ということになります。右と左で打てるわけですが、右と左で打てるわけですが、この時にボタンを押し続けるとレーザーを出すことができます。Oh, that's pretty alright.
ドラゴンレーザーでしょうか。Jesus Christ. これを利用して、That attack, I'm pretty sure hits across the entire screen. そういうふうにして、より長い距離を牽制することが可能です。また、これももちろん左右に打ち分けることができますから、That's like half the stage. 両方でビームを打ってみたりとか、その際ちょっと角度を変えたりとか、横に対しては広範囲の攻撃範囲を持てることができるというものですね。そしてもう一つ特徴があります。想像に固くないと思うんですけれども、つかみは両腕を伸ばして、Look at that grab range. これ原作と同じですね、そして相手を Oh my god, never mind this character rules. Flip-flopping a lot. 左腕を動かしているのがわかるでしょうか。アームとしても大きくなっています。比較すると炎とか出てたりとかしていますね。強化された左腕は普通のドラゴンよりも威力が高いです。ドラゴンレーザーも普通のものよりも強化されます。これが普通のもの、これが強化版。ちょっと渦巻いてたりしますよね。威力も強いです。 Like, it seems like I'm beating a dead horse, but the range is fucking mental. 変化します。 Like, it should be super obvious, but man, I wasn't...そしてこれがホットリングの素早いんですね。メガボルト遅いけれども威力はあるといった感じです。これもまた A ボタン B ボタンで打ち分けることは可能ですが、同時に出すことはできないです。そしてこのミェンミェン、アームだけかと思ったらキック技も一応あるんですね。パンチを長く押すと腕を伸ばすんですが、短めにタンとタップをするとキックになります。これカンフー攻撃という弱攻撃に相当するものですが、長押しと短押しで使い分けることが可能です。上強攻撃はこういうホイールキックみたいなものになります。そして上スマッシュ攻撃はサマーソルトキックなんですが、サマーソルトキックにはちょっとした特徴がありまして、こう相手の球を弾き返すことができるんですね。原作でも相手のパンチなんかをサマーソルトキックで返すみたいなシチュエーションがありましたが、それを再現しています。そしてダッシュ攻撃はこういうふうに飛び蹴りをすることができます。下強攻撃、これスライディングになります。スライディングで引っ掛けといて上強攻撃につなぐとかいうことも可能です。他のキック技としては、下スマッシュ攻撃、左右同時攻撃ですね。あと空中攻撃の上、そして空中攻撃の下は急降下キックになります。これで落下のタイミングを少しずらしたりすることができたりとか、吸収したりすることができるわけですね。そして残った必殺技上はアームジャンプというものになります。これ、That's a pretty good recovery as well. ジャンプ力が Jesus Christ! 長くなるとかなり高く飛ぶことができます。少し曲がって飛ぶことも可能です。 Oh my god, that's like the best recovery in the game. 地上戦を得意とする面々にとっては、 Why are they so overpowered? 使うようなものに近づくかもしれないです。ジャンプして空中下で吸収をするであるとか、 Jesus Christ! 位置をずらすわけですね。また上昇時は少し無敵が生じるので、ある程度当たってもまあ大丈夫です。少し遅れていてもまあかわすことはできますから、いざという時諦めずに距離を取ることを頑張るということができたりします。必殺技上を地上で使うとアームジャンプなんですが、空中で使うとアームフックという技になります。見ての通りこう腕を伸ばしていますけどね、これを攻撃に使えることはさほどないと思います。どちらかというと腹筋に使う技です。That's still pretty. Oh my god! Look at the range on it. ワイヤー復帰みたいなことができるというものです。ドラゴンが食ってるような感じになっています。Range is fucking mental on this character. そして最後の切り札はアームズラッシュです。これはアシストフィギュアのスプリングマンなんかも使っていましたが、原作にあるパンチを。Do you believe people are actually saying Springman's gonna get in? Like, do you play the game? そこは最後の切り札なので、もっとスペシャルに演出をしています。No, Springman's not getting in.アームズファイターが勢ぞろいして普通のパンチを繰り出す。Springman might never get in now that Min Min's the first arms character. Let's
see if the stage is going to be banned or not. スプリングスタジアムです。柱にある電光掲示板には様々なアームズファイターが映し出されます。ここの特徴は何といっても左右にせり出しているジャンプ台です。Banned! Stage is banned, everyone! ジャンプ台に乗ってジャンプボタンを押しますと、Stage is banned. We can't use the stage. Sorry, guys. It has a gimmick. You're not allowed. ジャンプ中には相手に対する攻撃力が発生します。I was thinking for a second. Oh, it looks kind of like Battlefield-y. Just no gimmick, but no. There's no. You're not allowed to have fun. Sorry, guys. ここに吹っ飛んだ相手がぶつかることがあるんですね。Banned! Banned! そしてこんな風にコンボを決めたりして。いろんなアクシデントを見ますが、例えばぶつかった瞬間に、とりあえず受け身を取ってみるとかで助かることもありますので、頑張ってみてもらえればと思います。そしてアイテムオンにしていると、アイテムヘリがアイテムを運んでくることがあります。アイテムは出てきただけではダメで、ちゃんと落とさないと自分のものにならないので気をつけましょう。それでは、一通り説明をしましたので、これから実践に移りたいと思います。We are 20 minutes in. Jesus, time flies. はい、今回は参戦ムービーに出ていた2人のチームと戦ってみます。2対1です。正直言って相性は良くないですよね。特に地方対空というのは、地上戦を得意とする面々には。But he's gonna win anyway because he's Sakurai. He's amazing at games. 密です。ソーシャルディスタンスというやつですね。そろそろメガボルトで行きたい。うまく当てればいけるかな。いいよ。ドラゴンのレーザーで当たりますね。この人も当たるかどうかな。メガボルトはやめとこう。もう十分に吹っ飛ばせるはずだ。So, you might be about to zero. さすが。Level 8? He's taking no damage? ドラゴンじゃちょっとダメですね。Oh my god, he's still got a hit. でしたね、今のは。Oh, there we go. Damn!切り札を2回使えるっていうのがポイントです。2人でいるチームは。お、やった。コピー能力。ああ、やっちゃった。使ってもらえばよかったですね、なんか。さあ、来い。来るんだ。来たいだろ。ああ、でも。It was doing so well, too. これやられたから。Can you imagine if Sakurai loses his character in the first match? 届かない。That'd be absolutely ridiculous. いや、届いてはいるんだけど。確実に当たる位置で期待でしょ。よし、今だ。これはもらったですよね。まあ残り一人になったとはいえ安心はできない。I just think it'd be really funny if there was a Kotal Kahn reveal trailer situation where he just gets fucking old in the first match. Like, great character, says a lot, huh?やっぱり接近戦を仕掛けようとしてもダメですね。Oh, fuck. That we might actually go there. Let's be real. そっか。人には割とわざと当てないっていう方法が使えるんですけどね。I missed on purpose. どうですか。はい。というわけで無事に勝てました。やっぱり、噛み合わせが大事だと思います。ダメな時にはとことんダメなこともあるんですけれども、うまくいけば前を保ったまんま相手を封殺することもできるというちょっと変わったキャラクターになっていますね。楽しんでいただければと思います。与えたダメージの落差がすごいな。以上です。次はサウンドについて。 Let's see how many more songs than Final Fantasy this one game got. Holy Jesus Christ! 全8曲、うち2曲が、原作作曲の朝日さんによるアレンジです。アームズはもともと対戦格闘ゲームの曲がありましたから、 Is name adapted an actual song in the game? あまりアレンジの必要性はありませんでした。 Is that a spoiler? 600いくらのダウンロードコンテンツにもかかわらず、ほぼすべてのスタジアムを音楽を配布しているという豪華さ。 Like, is there a song in Arms called Name Redacted?
お楽しみいただければと思います。メンメンスプリングスタジアムと楽曲のセットは6月30日に配信予定です。 And Cloud still has two。 そのまんま受け取り可能、単体でも購入はできます。ファイターパス2まだ1人しか発表していないので、残りまだ5人もいるのかと思っていますが、鋭意制作中です。 Sakurai's like, oh by the way, our E3 thing is tomorrow now. Oh, this will be interesting.次に、Let's see if we get a Cuphead or Sans situation. こちらをご覧ください。The Cuphead costume is my favorite part of the Byleth reveal. This Byleth. Oh. We gotta have our own character. Twin Tail costume, please.That's the only arms character costume? Yeah, that was in Smash 4 as well. Guess we're not getting Hayachi's duo soon. Why is Callie a brawler?Wouldn't they both be gunners? Why is there some lore I'm missing? Is this another Cuphead? Holy shit! Yes! Oh, that looks great! And it... Oh, that doesn't add a song though, does it? Oh, that looks good.I might get that. I'm gonna get that one. There's your Bethesda. Ah, there's your Bethesda. No Doom guy. No. No Skyrim. There's, that's the, your Bethesda. That's your Bethesda content right there. Can you fucking imagine if that's all the Bethesda shit you get? No, for real, but... ボルトボーイが参戦することになりました。マスコットとして着ぐるみっぽく参戦していますね。そして小ネタなんですが、ミーファイターのコスチュームを購入しますと少しだけスピリットのお題が変わっているものがあります。例をご紹介します。これはカップヘッドの画面なんですが、通常はロックマンが相手として戦います。しかしミーコスチュームを購入しているとお題がカップヘッドのものになるんですね。こういったお題はこれからのアップデートで少しずつ増やしていくかもしれない予定ですので、もしもお題が変わっていたら、really、あ、そういうものなんだなと思ってもらえればと思います。そして、この度、スピリッツに新たな機能を加えようと考えています。それは再戦機能です。スピリッツの手持ち名鑑、スピリッツ名鑑に今まで戦ったり集めたことのあるスピリッツが並んでると思いますが、なんか変なマークついていますよね。あ、that's really good。とかついていますけれど、普通に名鑑を見るとこのようになっています。ですが X ボタンを押したりするとですね、 that's fucking great。 再戦ができてしまう。 I really like that。ここでスピリットのセットをまあ適当に組んでですね、戦うを選ぶと、名鑑にあるものは、そして戦うお題があるものはいつでもそのお題で再戦をすることができるようになります。ゲッソー、上に行くやつですね。上に行くっていうことはもしかしたら、使えなかった使えるかもしれないですね。そしてフィニッシュすると、 Do you get a second one? I doubt it. 結果が出て、no, その時の装備していたスピリッツとその強さに応じたスコアが表示されます。 That's a really cool idea. 少し SP も入りますね。すると、ク
クリアしたようなマークになって、Someone's gonna go and rematch every single one of these fights. Someone's gonna go and do all 1,000, however many you can actually rematch. クリアしてしまうと、そのハイスコアというのはとりあえず大きく出ると思います。ただ見ての通り、exactly, yeah. 相当すごいボリュームがあります。ただ一回クリアするだけでも大変だとは思うんですよね。Wink, wink, nudge, nudge. Fucking do it, pussy. いろいろな遊びが楽しめますから、再生機能ぜひ活用していただければと思います。Yeah, I won't be doing that. スピリッツのお題の中にはなかなか手強いものもあります。逃げ惑うポリンとかに苦労した人も多いんじゃないですかね。私がそうですけれども。スピリッツ班から、難しいお題などの解決方法についていくつか例を取ってもらいましたので、それをご覧ください。 That's what I just said! They're just showing you cheesing stats strats. Oh, they just shot that. This is exactly what I was saying you should do.Okay, are these like well-known strats, or is this new tech? So fucking stupid. There's something about this that's just really funny.Fucking kill this. He's had to kill Ness's dad. I don't know, there's something about it. Oh, yeah, they're really feeling for time, huh?とにかくすごいボリュームになると思います。また、忘れられてるかもしれないですけれども、スピリッツのお題というのは他人数同時に遊ぶことができますので、そちらも活用いただければと思います。 So this is going to be the end of it. Unless they go by the way we lied. Here's the next character trailer. It's Dante. 前回基本的なキャラクターは全部出し尽くしまして、スマブラ4の時と合わせると全種類がアミーボとして展開されています。まあ、スマブラ4用のデザインだったりしますから、ゼルダとかガノンドロフとか新しいデザインにならなくて残念だなとは思いますけど、ね、Surprise, we do! あ、残念だ。でも全部出し尽くした、出し尽くした。ところでこれをご覧ください。アミーボのジョーカー販売決定です。なかなかのクオリティを持っていると思います。透明パーツとかで支えになってたりするんですね。ディテールも良いと思います。わざわざ、こういうモックというんですかね、試作版をうちまで送ってくるという、自宅でこれ楽しめていいのかっていう気がしますけど、ね、It is. It's pretty nice. 嬉しいですね。Looks great. ここでジョーカーを作るということは、その他のダウンロードコンテンツ方法について作っていくのか、次は勇者なのか、順番的にはというような、No, he's gonna pull out a banjo one. ところでこれをご覧ください。アミーボの勇者も制作中です。ダウンロードコンテンツで登場したファイターのアミーボも、これから作られていくことになると思いますが、どこからどこまで作られるのかというのは、まだ未定になっています、気長にお待ちいただければと思います。But yeah, yeah. Captain Falcon got ramen and sussed in a movie. That's how thirsty people are. I didn't know that.
So Sakurai could mention Dragon Ball, but he can't mention whatever manga series Spring Man is from. していないというのはキャプテンファルコンただ一人だけでした。ヨッシーみたいにアセットを使っているものを除いてですけれども、まあ楽しく、収録させていただきました。時々キャプテンファルコンファルコンパンチやってみたいなことも言われるみたいですね。キャプテンファルコンは、初代64番からの声をそのまま使っているということは、なんで切り札ボイスがあるんだ、あのカモンブルーファルコンってやつですね。それ64番にないですけれど、実は64番の時から、そういう最後の切り札に準じたような仕様というのは考えてはいたんですね。やめちゃいましたけれども、スマブラ X で3作目でやっと、そういう仕様が入ったというような経歴があります。今回は、私の自宅からお送りすることになりました。外出禁止以前に、コロナウイルスの影響というのが、大変厳しい状態になっています。これが、公開されるときには少しは状況が改善されることを望みますけれども、やっぱりまだまだ厳しい状況ではないのかなと想像しています。当然ゲームもいろいろな作品が、販売が難しくなったり遅れたり、あるいはこっそりと中止になったりしているものもあるかもしれません。ですが、少なくとも私たちは、スマブラチームはできることを頑張っていきたいと思います。少なくともあと5つのダウンロードコンテンツを作るということはお約束しますし、中でも参戦ムービーもちゃんと一つずつ作っていくことにしたいと思います。できる限りのことをやりたいと考えています。なので、もしも外出禁止が出ていたとしたならば、まあ、家でおとなしくゲームなどするなり、頑張っていきたいと思いますね。皆さん協力していきましょう。それではおそます様でした。ご清聴ありがとうございました。それでは。 That was pretty alright. Just gonna check the chat real quick.Gonna check the chat, see if anyone's complaining. No, actually, everyone's pretty alright with it. Man, I was expecting someone to be mad about no new character, but okay, there you go. That was pretty alright. Got a, you know, again, not a fan of ARMS, but the character seems pretty alright. You know, I'll give her a go. The whole, like,jumping over your punches easily thing, it's a little bit, not sure how I feel about that, but you know, otherwise, yeah, it's pretty alright. I would have liked Twin Tail, but, and I'll definitely be getting that I'll definitely be getting the Fallout outfit, so, I wish it came with a song. I don't know any Fallout songs though.So maybe there's just nothing interesting for it. Anyway, that was another installment of Uncle Nintendo's Creepy Basement. Hopefully we can get more real directs soon. But either way, yeah. Seems alright. Imagine just like those big twin tail cheeks just crushing your skull, like just absolutely demolishing your fucking face.